Ilmend umulli wis 35 n tefsut Imaziɣen, nesteqsa-yawen-id wid iɛacen tignatin n yebrir 80 ɣef wamek ttwalin tamsalt tura. Amezwaru d Mass Saɛid Duman, yiwen uselmad di tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ad s-id-nsel. Dɣa imiren, acu akk i ɣ-iswehmen, mi nwala lɣaci ddan-d. Nǧeɛl lweqt-nni wigad yeɣran kan i teɛna temsalt-agi n tmaziɣt. Nufa zeɛma-nni medden yewwa akk nnsen ɣef tama-agi, ddan-d irkelli. Tura ɣef tmaziɣt nezmer ad nemmeslay, nezmer ad naru. Meɛna ayen akken f ag nennuɣ, tamaziɣt ad tesɛu amur-is di tmurt n Lezzayer, ad tt-ɣren warraw-nneɣ di llakul, winna mazal. Ciṭuḥ-agi d-fkan akkagi zeɛma aɛemcayin wagi, wagi d akellex. Ma tkemmel akkagi, akka ara nɣen tamaziɣt. Amek i ilaq ad tili ihi? Ad tili, ad d-iniɣ s tefransist, ad tili une langue obligatoire comme les autres langues, comme l'arabe, comme le français. Skud ur qeddcen ara yis di l'administration, skud ur qeddcen ara yis di la justice, skud ur qeddcen ara yis di llakul, skud ur qeddcen ara yis di les médias, tamsalt mazal-itt akken tella. Akkagi. Wis sin i d-nesteqsa d Mass Ḥusin Harun, aselway n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, ad s-id-nsel. Aṭas i d-nelḥa, aṭas i yettwaxedmen, aṭas i mazal ur yettwaxdem ara. Amennuɣ yiwen, nessaweḍ ahat cwiṭ cwiṭ, nessaweḍ tamaziɣt tuɣal d tutlayt taɣelnawt, donc langue nationale. Mais malgré tout, son application ulac, ama di leqraya, ama deg wayen nniḍen. Nessaweḍ quand même nekkes le complexe-nni, ass-agi tura tamaziɣt ad tt-nettmeslay, ulac deg-s le tabou, ulac deg-s lxeṭya, ulac deg-s lḥebs, annect-agi quand même on l'a gagné. Tella la production, yeɛni n tmaziɣt, ama d les films n tmaziɣt, ama d tiktabin n tmaziɣt, ama, yeɛni, ama d ticeqqufin unezgum n tmaziɣt, annect-agi daɣen c'est un acquis. Di leqraya, au niveau de la wilaya n Tizi Uzzu, nezmer ad nini tekcem s iɣerbazen, mazal cwiya di lycée, mais on peut dire belli tewweḍ akk mkul tama, mais ccɣel-agi mazal ur tuci ara akk l'Algérie, ce qui est un peu dommage parce que c'est une langue nationale, ilaq ad tili obligatoire à l'échelle nationale. Le point nniḍen ɣur ur nessaweḍ ara, tamaziɣt tutlayt tunṣibt. Mazal, tura la constitution atta ad d-tleḥḥu, aql-aɣ on est en train de forcer un petit peu la chose, ama si l'APW nekkni on a déjà délibéré, ama d les jeunes n tura, ama d imussuyen irkelli, nettḥerrik-iten irkelli i wakken daɣen ad ḍelben annect-agi, ama d ikabaren. Donc annect-agi merra irkelli, ahat c'est l'occasion à ne pas rater. Donc le Wis tlata i d-nesteqsa d anaẓur Maǧid Sula. Ur nezmir ara ad nemmeslay f le mois d'avril mebla, et puis à côté nettu wigad i yellan d imezwura i yennuɣen i wakken ad yili le mois d'avril, ad yili wayaki iḍerrun akka tura. Ur nezmir ara nettu Muḥemmed Harun, Mejber Smaɛil, yakk d Ḥasen Ḥirec, yakk d Meqqran Gasem et d'autres personnalités i yennuɣen ɣef tmaziɣt, lliɣ d yid-sen, mačči n wass-agi nikit. Donc, et puis d annect-nni i d-isefrurxen, i yettdemmiren, samḥ-iyi, i yettdemmiren, ma tebɣiḍ, agdud-nneɣ, i wakken ad d-ixleq le 20 avril. Bon. D acu kan, le 20 avril, alukan nufa ad yuɣal d yiwen wass, c'est une journée de repos akk i Imaziɣen i tmurt n Lezzayer. Le 20 avril d yiwen wass i ɣ-d-ismektayen lǧerḥ-nneɣ, d yiwen wass i ɣ-d-ittaken, i ɣ-d-ifkan ifadden i wakken ad nkemmel amennuɣ ɣef wayen yeɛnan tamaziɣt, ɣef wayen yeɛnan l'existence amaziɣ. Wis rebɛa u d aneggaru i wen-id-nesteqsa, wagini d Mass Uld Ḥemmu Saɛdi, yiwen wufrin neɣ l'élu n l'APW n Tizi Uzzu. Ad s-id-nsel. Tafsut n 80, elle a ouvert des portes, énormément de portes, et elle a consacré aussi plusieurs dates très importantes dans la vie sociale, culturelle, politique de l'Algérie. Tamezwarut, c'est que le 20 avril a aussi enfanté plusieurs dates historiques, à l'image du 5 octobre 88, à l'image de plusieurs dates donc, qui ont fait que l'ouverture de l'Algérie puisse se faire d'une manière extraordinaire. Donc, ass-agi, on ne peut que rendre hommage aux élites, bien sûr, qui ont pu organiser ce 20 avril. Alhamdoulilah, ass-agi, donc, malgré un manque énorme en matière tmaziɣt, parce qu'ils l'ont dit, ces messieurs, donc, c'est une langue nationale, certes, mais à laquelle on n'a pas donné toutes les dimensions nécessaires. Aussi, c'est une langue nationale qui doit automatiquement devenir officielle, parce qu'il est nécessaire qu'elle devienne officielle, parce que la paix ne viendra qu'à partir de cette égalité entre l'arabe et tamaziɣt en Algérie, et je vous remercie. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu.